Iki ning kene nek iki jenenge Ripandan. Ricangkring iki. Iki ora mek kembangan iki. Ono gunane. Iki kunci. Kunci nggo apa? Dadi lek ngetokne ngene. Iki lek rada dhuwur ya, iki dienggo nongkok ngene. Lek wis metu sak gonjong ngene iki. Ora iki sing ditarik gledek ngono enggak. Sandangane sing maju lho. Ora oleh ditune ning ngarepe kancane. Lek ngene iki ku metu seluruh kudu dibusne. Nah, iki diedekne munggah. Terus iki di turun titik. Wah, lek ngene kan barang tak kudu yo ngene lho. Sengenge teko kono. Awakmu roh ya iki enek gurat-guratan pamore. Lah aku nang jene gak ero mergo petang. Nek gak oleh iki tak lumahne tak jret ngene amrih kok oleh kesoratan tengi. Dadi wong sing mutak. Etikane. Yo kuwi etikane. Lah iki lek tak nyuke rono kan ngatung ning kono ora? Iki lek tak duk ning ngene. Ngatung rono ora? Garu-garu noleh ketek-keteken yuk. Lah iki aku ya kudu sing ngisep ngene. Oh, iki udah Mas. Ya dilalah ya. Aku mau muni udan Mas kok ya kebetulan iki metu udan Mas. Nek oh pamore udan Mas. Iki pamor udan Mas. Nah. Ya le, ngendi mau? Nah. Ini iki wis enek sing nganggo rung? Wis enek sing nganggo rung? Iki tangguhe Cirebon. Dari keraton Cirebon. Irane keraton Cirebon. Yo mbok kasepuan, yo mbok kanoman mergo iki ora diwarangi. Tapi gaya garape iki keraton Cirebon. Jadi iki asli akres tengah-tengah. Oh, tengah. Cirebon masuk tengah. Tengah. Mergo lek Solo Yogya sak merono iki anu apa cara nganune pakem etan ya. Lah Jawa Cirebon ini kan perbatasan Jawa Tengah karo Jawa Barat ya. Jawa Barat kuwi. Satu tengah. Jawa Barat mulon kuwi pakeme dhewe. Iki Cirebon yo mbok kasep Cirebon kasepan mbok ana-ana aku urung iso muni, masalahe urung di Marani. Lah engko sing ndelok iki kasep apa Cirebon kasepan apa Kanoman engko lek wis diwarangi. Lek diwarangi kuwi ndelok strukture wesi. Dadi kandungane wesi sing digunakake iki apa wae. Nah, kuwi iso didelok liwat warangan. Tapi lek secara garap iki Cirebon. Yo mbok kasepuan mbok Kanoman. Pamore Bang Mas, yo wis bener urung diwarangi ning iki guratan-guratane wis ketok. Bang Mas. Nah, iki mau carane padha karo banyu mili. Enggak padha, bedone. Meh, enggak ada. Padha. Nah, iki nganu ya. Iki apa mau? Amar apa? Mutiara kuwi barang aji. Ning lek kok uncane ning babi kuwi ora ngerti ajine mutiara. Oleh dijabarne, oleh dijelasne makna filosofine termasuk wingko wedharane nyamu sangat parane dumadi ning saate siji. Wong sing butuh, lek ra butuh ora usah. Ya, Kang Nala. Iki kebetulan enek anu ya, enek bahan ngomong iki. Mau dhewe barangnya anu wis dadi cukup sing pesen. Lek tombak barangnya sampean anu produknya sampean. Enggak, lek tombak kuwi tombak tuwek, iki dek wong Surabaya. Terus rene ndandakne sandangane. Ndandakne tutup sak landhiane iki. Nah, gaya sandangan. Gaya sandangan kuwi macam-macam. Lek nganggo lek macakne ora bener, ngetokne ora bener kuwi engko ya aneh. Keraton sing sik ijik ratune, sing sik ijik hak pemerintahane sampai saiki ku ana loro. Solo karo Yogya. Solo karo Yogya kuwi duweni pakem. Pakem kuwi cara nganune gaya sandangan. Sandangan iki padha-padha sandangane keris.
ning ora padha bentuke. Iki ora kena kok banding ndi sing paling apik. Mergo iki duwe iki gayane dewi-dewi. Lek sing ngene iki gaya Solo. Walaupun iki sebenarnya jadi Solo. Iki lebih ke arah Cirebon. Lek Solo kok ana pakeme dhewe. Ya, sing iki lebih ke gaya Yogyakarta. Nah, handle kuwi yo beda. Lah lek handle apa jenenge Solo iki Gatot Kaca Sebo. Tau roh kaya Gatot Kaca? Ah, ngene ngono kae. Nah, lek iki kok handle iki biasane Sombo. Wayang Sombo kan ngene. Dengok rada dengok ndek ngene. Nah, iki gaya sandangan. Biasane nek wong sing nganggani trep tenan ya ora mungkin mlebokne keris gaya HB. HB kuwi Hameng Kubuanan ya ta. Kuwi ning gone sandangan keris Solo. Nah, semono uga wong Solo. Wong Solo kuwi gaya-gaya kerise ku PB Pakubuanan. Ora mungkin ku disandangi ning sandangan Ayo Jakarta. Bedane ning nggih Bentuk. bundele pucuke. Secara kasat mata nek Solo kuwi ana Candike. Iso contoh nggak Mbak? Sing Solo. Sing Solo. Wah, lek ra nek sing pakem iku jelas ning kok wong dipikir kuwi pakem. Wis paling enggak kurang lebih ngene iki ngono lho. Nah. Nenek engko masalah sing pakeme mari aku pasrah nek. Nah, bedane lek sing Solo iki enek candike, jendite ngene ta. Nah, iki lek ning wayang kaya anu ka lho, badongan lho. Ora badong ora? Praban. Praban apa? Sing ning mburi kaya. Nggih. Nah, ngene. Dadi kesane keris-keris Solo, keris-keris gaya-gaya PB iku apa ya carane? Gagah wibawa. Nah, nek iki luwes merbawani. Luwes merbawani ku piye ya? Ya luwes tapi duwe perbawa, duwe Luwih ke Solo lah. Duwe wibawa. Jogja iki. Yogya. Solo kuwi luwih teges. Nek Jogja lebih halus. Gagah wibawa lek iki apa jenenge? Luwes wibawa. Nah, iki anu apa jenenge? Yogyakarta. Iki bedane kurang luwih ning kene karo iki. Sing kedua, nek keris sandangan Yogya utawa keris-keris Yogya biasane wilayah iku luwih trincing. Makane iki warangkane biasanya kene luwih cilik, ndak padha karo apa jenenge Solo. Solo ku cenderungane mesti paling elek lho ya. Paling elek kuwi ngadal meteng. Ngadal meteng. Gede. Tok benduk. Iya, ora nek contone keris ya. Ngadal meteng kuwi ngene. Ngadal meteng iki sing kene bangkit rada cilik terus ya kene gede-gede ngene. Tapi rata kuwi ngadal meteng. Cawangan kadal leleke sing kewareken jembluk ngono lho. Nah, iki ngono kuwi. Lek kadal di selapa dhuwur ngono iki ngono kuwi. Nah, engko sing luwih angelne kuwi godhong puhung. Godhong puhung kuwi sing rada embo malah ndaglo 3/4 wilah ning kene iki. Rada ndaglo. Jadi kan ini ya kaya godhong puhung iki kan telo to. Godhong kaya godhong telo kae. Wi mangkane engko bentuk gandare iki jenis gandari. Bentuk gandare iki luwih amba nek gaya-gaya Solo. Lah lek gaya-gaya HB iki biasane cenderung luwih bunder. Dadi ora amba ngene tapi luwih gilik. Masalah iki engko kerise mesti trincing-trincing. Lha iki kerise mesti ana paling elek ya ngadal meteng. Nah, engko lek luwih apik neh godhong puhung. Wi gaya-gaya HB, anu PB. Nek HB ku biasane lebih cenderung gini. Pempindone ukurane wilah. Ukurane wilah sing gaya-gaya Ngayu Jakarta utawa HB kuwi biasane rada cendak-cendak. Nah, paling pol kuwi engko 33 nyang 34. Nah, lek apa jenenge PB utawa Solo kuwi paling cendak 35, iso sampai 39.
teko ukuran dawane wila. Ning ora mungkin punjul 40. Mergo lek wis punjul 40 kuwi engko wis diarani corok kuwi mesti keris luar Jawa. Nah, gaya-gaya HP kuwi cenderung lebih ukuran ya, secara ukuran lebih mendekati gaya-gaya Mojopahit. Nah, cakrik ning wingit. Nah, jenenge cakrik ning wingit kuwi sing kena darani wong lek basane wong kerisan pasiputan. Sifat utawa karakter. Kan enek wingit cakrik ngono kae. Kereng. Nah, kuwi jenenge pasiputan. Cara nganu sifat yang ditampilkan dari bentuk si pusaka itu yang dibaca. Nek masalah filosofi sing sak liru-lirune iki wis berkaitan dengan ajaran. Jadi ajaran iku ya tak tembakne kuwi mau mutiara. Iki mutiara kuwi memang mutiara kuwi aji. Ning ora sembarangan di aneh. Contohnya diwaneni babi ku ora ngerti mutiara kuwi aji. Lah engko kok calana kuwi malah nguyak kowe. Ya ta? Lek pengin golek sing bab ngene iki kan berkaitan dengan spiritualnya orang Jawa ya. Nah, lebih baik awake dhewe jagungan ngopi biasa. Ojo dibabani nganu. Ora kok ora oleh. Oleh. Ning monggo sing butuh. Lek sing ra butuh ya ora diwehi, ngono lho. Dadi ilmu kuwi kena diarani ilmu murah utawa ilmu larang. Kuwi carane babani. Cara menjelaskan. Ya. Saiki lek kabeh ilmu kuwi mau dibuabane ber kuwi murah. Mergo apa wong ra butuh malah diwehi. Akhire karo sing ra butuh tak nggo apa. Ya ta. Lek ngelmu kuwi mau sing darani larang yo ngene iki mau diselah-selah. Sing dikeki sing butuh wae. Sing ora butuh ora usah jelas-jelas bermanfaat. Nah, iki jenenge ora kok aku gampangane cetil utawa gampangane kudu rene gawakne gula sekilo apa ora kuwi. Aku dudu danyangan dudu sadranan. Ning bunden. Aku sik urip le. Kok digunggek-gunggekne. Lek penyebutane emang napa mawon? Penyebutan keris. Keris kuwi keris duwung curiga wangkingan. Keris kuwi sinengker kang aris utawa delikno sing pinter, sing apik, sing permono ya to. Duwung kuwi udu karo kuwung. Dadi keris iki nggawa harga dirine empu, mulane lek nyekel keris sing permono sing ngati-ngati. Curiga kuwi barang lincip. Ora kena dipapakne ning igane manungsa mergo nggone iga iki isine jantung. Lek kok papakne ning kene kuwi ngilangani. Wangkingan sak iso-isone lek ana masalah, ana ruwet rentek kuwi aja dhisikne angkat senjata. Wingkingan keri ya senjata sing penting ade petung dhisik sing apik. Kuwi tata carane wong Jawa lek nuturi piye carane urip liwat pusaka. Kena tak arani pusaka kuwi kitabe wong Jawa. Kitab sing ngajari apa? Yo ngajari piye caramu urip karo bebrayan padha menungsane, piye caramu urip ning ngarepe sesembahanmu. Kan wis tak jari to. Liwat apa lek jelasne kitab apa? Yo enek keris, yo enek serat, yo enek gampangane petuah-petuah utawa petunjuk-petunjuk teko para sesepuh. Mangane karan wong Jawa kuwi kitabe kitab tanpa tulis tanpa kitab. Yo ngene iki mau. Ngono lho. Nah kitabe enek diarani kitab tanpa tulis. Berarti kitabe kosong kan. Ora enek diwaca kan. Tapi ana tulis tanpa kitab. Dadi yo ngene iki. Disampaikne ngene iki ora ditulis, ning diresapi, dicakni. Di kitab suci Milan Jawa. Iki tata carane lakune uripe dadi wong Jawa. Ya sing paling prihatin nang ngene.
Mas sampean ngomong lu apa lunga yang Kalimantan. Orang mana? Orang Jawa. Ning tumindakmu barbar itu tumindakmu kaya orang Jawa nih. Orang Jawa nih. Wis ndak? Ayo, bisa ndak? Nek awakmu ora mudeng Jawa kuwi apa? Ora isin. Ya saiki tak tekoni iki padha-padha Jawane kabeh lho ya. Mbuh lairmu ning Surabaya, mbuh lairmu ning ndi kene ning tanah Jawa ya. Jawa ki apa? Dadi maknane Jawa kuwi wong sing sadar karo wong sing bener. Lah berarti kowe sak suwene iki mau ngarani aku keturun orang. Sadar ki sadar dadi umate Gusti Allah. Iya. Dadi umat sing padha iso njaga tentrem, rahayu ningkat. Rahayu ningkat iki apa? Akhirat kuwi jagat, rahayu kuwi damai sejahtera. Jadi kuwi lek wong Islam ngarani kuwi mau khilafahe Gusti Allah. Menungso kuwi kan dadi iya dah khilafahe Gusti Allah, nentremno urip ning jagat. Sing ditentremne urip karo sapa? Dadi lek wong-wong kae abdul minanas, abdul minallah, urip tentrem karo sapadane menungso, urip tentrem karo Gusti Allah. Lek wong Jawa urip tentrem karo Gusti Allah, urip tentrem karo sapadane menungso, urip tentrem karo sapadane cipta. Eling. Iki urip tentrem karo jagate. Jagate ada yang enak telu. Jagate ora mek kursi awake dhewe nggoni. Jagat padang, jagat gaib, jagat moho gaib. Kuwi lek nang nggone apa kae? Nang nggone mantram Gayatri Om Burbah Swah Duh Gusti ingkang rumeksa telung alam. Alam apa? Alam padang ya sing tinggane awake dhewe iki, alam gaib alame para demit, para malaikat. Alam moho gaib kuwi alam sing ra nek diambah mergo kuwi alam Gusti Allah dhewe. Di mana satu alam itu bergejolak, tiga alam ini saling menghargai. Menungso iki dituntut teko kono. Mergo apa menungso sing cipta paling sampurna. Lah demit apa iso diarani sempurna? Wong duwe roh, duwe pikir, duwe karep, sing ra raga. Nah, menungso kuwi paling sempurna. Duwe pikir, duwe batin, duwe nyawa, duwe sukma ya duwe raga. Iki sing paling sampurna. Kewan duwe raga, ora duwe pikir, duwe nafsu. Tanduran duwe raga, ora duwe pikir, ora duwe batin. Iya ora, sing sampurna sapa? Manusia. Nah, karena manusia itu diciptakan paling terakhir dan paling sempurna, makanya tuntutannya itu lebih berat. Ora ana critane kowe mbiyen dilairne wong tuamu, sik cilik sak padha putuku ki mau ya disayang-sayang, besok lek wis gedhe ora ana critane dilelo-lelo. Kowe lek ra nyambut gawe kowe mangan apa bapakmu sing ngono. Mesti dituntut karo wong tuamu. Kowe wis gerang gaplok kowe mosok arep ibadah jagane wong tuwa. Ya nyambut gawe ngopane. Ini kodrat amat. Jadi hal seperti itu sing gampang ya monggo lah, kabeh punya tanggung jawab. Kita punya tanggung jawabnya apa? Supaya budaya Jawa itu tidak hilang. Ya kuwi mau urung sampai hilang kowe iki ditekoni ning momo kowe lunga ning Kalimantan. Orang mana Mas? Orang Jawa. Ning tumindakmu kaya wong Durang kok. Orang Jawa. Orang Jawa ni. Ha, kae. Lah saiki luwih Jawa ndi? Kono lho sing Suriname kono kuwi ya. Kuwi iki wong-wong wis ora asli Jawa. Ning lek netepi apa jenenge cara anu spiritualitas Jawa itu masih lebih kuat. Luwih Jawa kono. Timbangane awake dhewe sing genah-genah sik daging kulit getihe pikire Jawa. Nah, awake dhewe iki wis ora Jawa lho asline. Iki lek sing berarti sing nek sampean iki model anu soloan ya. Apa HB istilahnya PB. Kalau ini gaya-gaya yang lebih tua, ini gaya-gaya anu. Endi? Belambangan. Oh malah lebih tua Lebih tua. Belambangan ini. Urutannya ya apa?
urutane sing iso kedeteksi lho ya. Kedeteksi kuwi mulai paling enggak ke kerajaan-kerajaan sing dianggap tua ya. Iki teko Kediri. Nah, dianggap tua loh. Malah Kediri. Nanti ada lagi yang lebih tua. Oh. Jadi pembagian zaman itu ada tua awal, tua tengah, terus tua akhir. Nanti tua akhir itu di mana? Kan ngono loh. Nah, ini pembagiannya menjadi 3 lah. Tua awal itu lebih cenderung disebut Kabudan. Kenapa disebut Kabudan? Waktu itu masih bukan berarti bukan berarti itu pemerintahan agama Buddha. Disitulah yang bekerja budi pekerti. Oh, pelajaran sing biyen nenek. Bar zaman awal mau. Nah, kuwi zaman Kabudan. Dianggap Kabudan. Nah, di situ masih sistem kepercayaan itu masih budi pekerti ya. Dan pada waktu itu kerajaan atau kerajaan sing paling awal ditemukan itu ya Kalingga. itu zaman Kabudan. Bahkan itu bergantian zaman sampai nanti yang mengawali masuknya zaman kedua atau zaman Sepuh Tengah ya dah. Sepuh Tengah kuwi engko perkawinane Sundaro Galuh dadine Segaluh kuwi. iku tapi masalah tinggalane keris sik ana Pak sing kaya apa sing pertama Kabudan. Yo ada. Sampai sekarang sih Aku ada. Tapi yo sangat beda model cuma ya. Modelnya masih sangat sederhana. Jadi keris iku ora kok Kabudan sampai zaman iki ki yo wis berbentuk kaya ngene-ngene iki kuwi urung. Nek sing zaman tengahan kuwi mau ya kuwi mulai Segaluh sampai erane paling awal masa zaman ketiga Gelang-gelang. Kerajaan Gelang-gelang. Nang Medion ngono. Watese nggonmu Medion karo Naraga. Nah, Gelang-gelang terus wingko merambate mari Gelang-gelang wingko nang gone Mojopahit. Diri Singosari, Mojopahit. Wah, engko lek wis tekan Mojopahit entek kuwi era baru. Era baru. Kenapa? Karena di situ sudah mulai muncul sebuah kerajaan besar itu berhaluan Islam. Demak mulai masuk. Demak, Pajang, terus mulai termasuk Solo, Jogja itu ya. Wah, kuwi urung. Wis durung kan. Urung. Kuwi zaman nom-noman. Kuwi lho. Jadi kok berakhirnya apa jenenge baru, ya ta? Berakhirnya kerajaan-kerajaan baru. Kuwi pecahnya antara berakhirnya Kartosuro, berawalnya Surakarta. Ini zaman baru loh ya. Nah, Surakarta ini sudah dianggap kerajaan modern. Karena wis era kolonial. Ya wis kolonial, teknologi wis mulai mlebu. Lah kuwi kok iso dideteksi teko benda-bendanya keris, keris iku. Cara pembuatan, terus apa jenenge kesimetrisan. Nah, sesuatu yang dibuat manual ya toh, dengan teknologi sederhana itu tidak akan bisa semaksimal ketika itu menggunakan alat yang lebih lengkap. Nah, engko mulai zaman jenis kerajaan-kerajaan modern termasuk Kartosuro sampai engko Surakarta sampai terbagi-bagi menjadi beberapa bagian. Nah, Yogyakarta, Pakualaman, Mangkunegaran, ya toh. Terus minggu mlebu ning zaman 45. Kuwi wis zaman kemerdekaan. Nah, kemerdekaan kuwi disebut keris kamardikan. Itu modelnya memang beda. Ya sudah beda jauh. Sangat jauh dari sisi garap lebih sempurna. Bahan yo oleh bahan mungkin sebenarnya yo sik luwih apik barang sing biyen ngono ya. Oleh bahan tambah. Karena apa? Karena di sini nyatanya awet. Bukan hanya nyatanya awet, di sini gini. Masuknya teknologi modern itu kan bisa memisahkan unsur logam. Baik itu unsur logam sing teko gumpalan apa jenenge? Pasar besi, iku bisa dipilah-pilah. Besi dhewe, tembaga dhewe,
apa emas dhewe, perak dhewe, kuningan dhewe. Itu kan dipisahkan lho. Wis iso memisahkan. Lah zaman dulu sing gamelan sing teko tembaga. Ya, itu kan murni dari tembaga, tapi enggak dipisah. Untuk unsur keris itu masih komplit. Jadi dari logam mentah itu masih membawa unsur yang komplit. Makanya aku mau nggak iso miteni keris iki mau neng Cirebon sepuh kok baru lek urung diwarangi, karena warangan itu nanti akan menunjukkan unsur logam apa aja yang ada di situ. Diwarang itu diwarang kuwi dilapisi cairan, dibersihkan. Dibersihkan kotoran terus dilapisi cairan. Biasanya cairan itu akan bereaksi dengan besi, dengan baja. Nah, itu nanti ketemu bentuk asli nih. Baja berwarna keabu-abuan, besi berwarna hitam, nikel, terus apa jenenge? Ya iso disebut meteor ngono ya. Lek meteor itu lebih kompleks. Karena dia unsur besinya belum dipisah-pisahkan. Macam-macam. Nah, lek nikel minggu akan muncul warna putih yang jelas. Oh, makanya nek sing putih. Iya. Untuk yang pembuatan pamor zaman era Majapahit, zaman waktu yang dulu. Oh no. Loh, pamor itu dibuat memang ya. Apa nih? Pamor itu dibuat dari ini. Dibuat dia Mas. Maksudnya kan pamor kayak munculnya pamor ini. Proses pembuatan pamor itu ada 3. Yang satu disebut tiban. Tiban itu wis pokoknya dilempit, digeblek, metune kaya ngopo mbok. Kuwi manut kersane Gusti Allah kuwi sak pawe. Kuwi nyritakne takdir. Lah, pamorekan ya termasuk kaya udan mas, blarak sineret. Pokoknya sing bentuk-bentuk simetris. Nah, itu rekan, itu rekayasa. Rekan kuwi rekayasa diusahakan manusia. Diusahakan oleh kemampuan manusia untuk menjadi seperti itu rekan. Mengandung unsur doane wae lah. Nah, kuwi berbicara mengenai nasib. Takdir iso dirubah, ning nasib iso disiasati. Engko anekne jenenge pamor kuwi mau pamor tetesan, ceblokan. Ini sebenarnya cabang daripada rekan. Tapi tekniknya itu di tempat tetes nih. Tetes nih termasuk ya lek zaman saiki dilas ngono wis lah. Nah, dilas iki kan di tetes nih clup ngene to. Nah, supaya kelet ngono to. Nah, ini sebenarnya cabang dari rekan. Wis metode baru. Lah asli sing selama enggak enak pamor rekan. Enak. Cuma dengan cara dulu. Enggak begitu simetris. Iya, kan dengan kesederhanaan alat toh. Nenek zaman saiki sing gawe udan mas ngene iki dengan teknologi. Bahkan nanti untuk membuat udan mas dhewe ku ono beberapa teknik. Tapi memang enten ya, misalnya kayak industri keris. Maksudnya? Misalnya kayak orang yang usaha bikin keris dalam jumlah banyak lah. Lek zaman dulu keris itu hanya dibuat oleh empu. Entah empu itu membuat dalam arti dia dipesan oleh seseorang, ataupun dia membuat itu sebagai bukan karya seni. Bukan hanya karya seni, itu untuk memenuhi kebutuhan hidup. Nah, memang pekerjaannya padha karo tukang pandi pacul arit ka lho. Terkadang yo ana wong pesen, berarti digawekne sing sesuai penjaluk. Ana sing memang diproduksi bendina kuwi dititipne pasar, dititipne toko. Keris pun sama. Nah, cuman bedanya gini, nenek keris-keris yang dipesan secara khusus, kampanye wong rene ya. Pak, kula pesan keris. Nah, itu nanti akan menjadi sebuah keris keluarga turun temurun. Memang untuk diturunkan ke anak turun. Jadi wong si bapak pesen. Nah, suatu saat nanti akhirnya tak wehne anakku renek wehne putune kan. Bisa. Tapi lek sing dijual untuk kebutuhan makan si empu, lah itu nanti bisa dioper. Umpama aku sing tuku iso tak oper rene kene oper ono. Sing sekarang banyak beredar itu berarti mungkin sing sejenis niku. Bukan sing kayak turunan. Mosok lek tinggalane mbae mosok. Ya lek saiki tidak bisa menentukan bahwa ini pesanan khusus atau tidak. Lek delok gambare enggak bisa nih. Enggak bisa. Iki mang produksi massal apa produksi khusus untuk si tertentu? Enggak bisa.
barang anu lho ya, barang tuwek lho ya. Maksudnya sing dibicarakan. Iya. Nek barang anyar ku engko mesti lebih Kelihatan. mudah. Contohnya ngene. Aku gawe kerisret iki sing tak nggih memenuhi kebutuhan hidupku tak dol sembarangan. Siapapun lah. Siapapun boleh membeli. Model Tapi nek ini. wong pesan secara khusus itu nanti akan saya sertakan surat keterangan atau sertifikat bahwa ini dipesan oleh si Hafid. Ya dah. Minta dapur ini, minta pamor ini. Nah, di situ saya nyatakan selesai tanggal biro, bulan biro, tahun biro dengan makna filosofi ini ngono ono tanda tanganku, ono cap jempolku, ya dah. Udah diarsipkan karo anakku. Nanti suatu saat, itu arsipnya ora cuma catatan, foto. Diarsipkan kok. Jadi misal Diarsipkan yang gini. Jadi misal suatu Buku saat Indo. iku mau ditanya nih gini benar, iki nanti ono pembuktiannya. katakan 50 tahun berikutnya Oh, kayak generasi nawe surat dhewe emas, entek. surat gelang mas. Generasi nawe dhewe entek terus gampang anak putune Hafid sik nyimpen kuwi ya. Dilacak nang gone anak putuku. Apa bener mbiyen bapakku pesen keris nang gone mbahmu ngono ya. Lah nanti bukti nih, lagi iki yo oleh tanda tangane ucap jempole bapakmu ning kene ana tulisane bapakmu. Engko kan didelok ning buku daftar. Nomor piro? Iya ta? Bener ndak iki? Ning kono kan sing ditulis ning gone apa ngomong? Sertifikat. Kan yo padha karo sing ning ngene buku itu. Oh bener, wah berarti barangnya bener iki. Berarti kan dicek meneh. Oh iya bener iki. Nah terus status terus kan dulu kan senjata. Dari zaman sekarang. Zaman sekarang ku lebih ke arah sebuah Karya seni. satu karya seni. Sing kedua bagi orang-orang yang sangat menghargai budaya Jawa itu sebagai Uri-uri lah. petua. Oh petua. Petua. Karena bagaimana cara dia memegang, cara mengeluarkan, Itu ada mengarungkan, filosofi ini itu, semua. Itu tidak hanya Berarti sudah bergeser fungsi. iya, Sesuai zaman. Iya, bergeser fungsi sesuai zaman. Lah, keris pun zaman awal dari yang paling sederhana. Jangan dipikir itu hanya untuk menusuk lawan. Engko masak. Oh awalnya memang Nah, iya. memang itu sebenarnya senjata. Ini- alat lah ya. Ini muncul bukan karena keinginan secara khusus manusia membuat senjata tikam khusus seperti ini, enggak. Ini juga berawal dari kebutuhan sehari-hari. Kayak dulure. Iku lek menurut ilmu sejarahnya. Iya. Tapi di kemudian hari kayak malah nek wong sing beranggapan Gini, atau di perkembangan selanjutnya nanti akan ada pemisahan. Saiki contohnya ini. Nek awake dhewe mau ngomongin keris ngirisi apa jenenge brambang ngono kok. Lek saiki jelas wis ora pantes kan ngono. nggak sesuai zaman. Nah, akhirnya nanti perkembangan zaman orang itu akan menyadari bahwa fungsi suatu alat itu disesuaikan kegunaan, bener. Nah, contoh yang paling sederhana ini, rane celurit. Celurit yang paling awal apakah sudah berbentuk melungker ini? Enggak. Jadi ya mek ngene ngono to, nangklong lah. Karena ini untuk apa? Waktu itu mungkin Kuwi dingge babat-babat apa lek ngarane iki? lebang alas lah. Bukan lebang alas. Jadi tumbuh-tumbuhan itu yang bergerumbu. Makanya lebih tepat bentuknya agak memanjang. Agak memanjang dan agak bengkok sedikit. Nah, nanti di kemudian hari orang membawa itu terlalu panjang. Disederhanakan lebih dibengkokkan lagi, lebih kecil. Akhirnya muncul gaya celurit bentuk model sekarang. bulu apa jenenge lancor ayam, kembang turi. Terus apa lancor ayam karo bulu ayam beda. Lancor ayam itu lancornya pitik jago lho. Berarti jago kan mesti duwe buntut sing paling dawa lurung ini to. Yeah. Nah, kuwi lancor ayam. Dadi bentuke ngene. Nanti lek apa bulu ayam kuwi lebih seperti pisau biasa ini tapi Tapi lek keris. ya seperti itu perjalanannya. Loh, sejarah itu sama hari kok sama ya? Ya sama. Keris kan ada sih muter. Nah, itu Oh, perkembangan oh. selanjutnya. Perkembangan selanjutnya. Lo ngarane. Untuk apa memisahkan antara ini alat pertanian, alat rumah tangga, karo senjata khusus. Itu nanti Bukan harus ngeluk is. Terus lebih ke senjata. Nanti Bela kan diri. lebih ke arah spesifik bahwa ini dikhususkan untuk bela diri. Mana lah. Anek sing
bentuk awal yo nggih serabutan. Sejarah lo ada memang ya, maksudnya kayak kenapa dulu dibikin lo telu, lo pitu, ngene, lo songo. Itu sejarah kan awalnya teko Daranbi, maksud dari tahun termasuk apa gaya tahun sekian gitu rata-rata misalnya 9 lo, tahun sekian 7 yo ada, kalau itu ada. Jadi nanti orang yang mengkhususkan diri untuk membuat senjata bela diri itu kan mengerucut menjadi seorang empu, tidak lagi pandai kan menurut. Nah empu itu nanti dengan olah pikir dan spiritualnya, gitu, itu nanti akan memunculkan sebuah dapur. Nah dapur sing dipakemkan sekarang ada ratusan itu tidak serta-merta keluarnya bahkan ribuan. Iki ratusan aku ngomong sing umum. Saat ini wong aku nggak asing nih. Dapur itu wujud keris itu sendiri. Lurus, model keris. Nah, model keris. Nah, dapur itu hanya ada 2, lurus dan lo. Tapi nama dapur itu ribuan. Sesuai daerah. Bukan. Sesuai awalnya ya sesuai keperluan si untuk apa? Ngono tuh. Contoh ini. Dapur apa? Ah, iki simaku aku wis ngomong, Bro. Dapur apa ngono? Terus Kacerbunan lho. Cirebon kuwi era pembuatan atau zamannya. Sing banyak beredar itu era Pajang ya? Nah, sebenarnya puncak keris itu mengalami sebuah pengkhususan bahwa itu sebagai senjata bela diri dengan kualitas dan garap yang luar biasa itu di era Majapahit. Malah. Era sebelumnya lebih ke alat rumah tangga. Serabutan gue mau, nah nanti puncak apa keistimewaan garap material gitu itu nanti di era Majapahit. Nah era-era selanjutnya itu tinggal mengikuti yang sudah gamane puncak. Nah mengikuti. Nah kan ini grafiknya dari 0 enggak sampai ke puncak tak ini ya. Ini tidak akan menurun. Ini berjalan terus bahkan naik. Naiknya kemana? Ya nanti akan ada semacam kinata emas, terus ono berlian ini. Itu mulai era kapan? Mulai ada hiasan-hiasan. Awalnya hiasan itu sebenarnya dari awal anu itu sudah ada, cuman hiasannya itu tidak apa ya cara. Ini keperluannya untuk karena memang yang megang tadi loh ya, ibaratnya. Jadi keris ada yang memesan itu wong sugih ngono ya. Makanya wong sugih. Nah, tingkat kemampuan ekonomi. Nah, ini pertama ya. Yang kedua, kegunaan ya. Yang ketiga, ini lebih ke arah apa ya? Nilai seni nih, bukan spiritualnya. Oh, lebih spiritual. Jadi ada bentuk yang paling sederhana banget, tapi itu karena kaya dengan filosofi, kaya dengan petuah. Ini contoh yang ini ya. Ini salah satu bentuk dapurnya. Sing darane sing diwujud dapur? Secara wujud total ini dapur istilahnya. Dapur. Nah, ini kebetulan kelompok dapur lurus. Tetapi nama dapur lurus yang keris ini tilam sari. Nah, lah apa yang ini disebut? Kenapa ini disebut tilam sari? Mana ya pertanyaannya? Nah, iki kayak glewek, kayak apa jenis? Galengan. Galengan. Nah, ini cekungan. Ini salah satu identitas sebenarnya itu. Identitas atau ciri khas dari tilam sari. Nah, nanti kalau di sini nanti ada seperti huruf Jawa do ngono kuwi. Nah, itu nanti beda lagi. Di sini ada lubang 2 kayak kalenan loro. Ini adep ini.
Nah, itu nanti ya beda lagi. Sama-sama lurus, rincian semakin banyak, semakin sedikit, itu akan Beda membedakan lagi. nama dapur. Kalau ini ya dapur keris lurus. Nah, tapi namanya ini tilam sari. Ono maneh kok keris lok 13. Sing paling kondang Lok 13. lok 13 kuwi mesti Allah sangkelat urung mesti. Sengkelat ya. Istilahnya Jadi masterpiece-nya keris lok 13 itu sengkelat. Masterpiece-nya. namanya apa jenisnya sengkelat? Nama Namanya dapur sengkelat. lok 13, dapur lok 13 itu masterpiece-nya itu sengkelat. Jadi dianggap itu sebuah keris yang paling fenomenal di golongan lok 13. Lok itu 13. Lok itu ganjil mulai dari 3, 5, 7, 9, 11, 13 itu maksimal untuk keris Jawa. Tidak boleh melebihi 13. Paham enggak sih tak mau Paham. Karena yes, paham. Termasuk kaitannya di situ. Dengan itu ada filosofinya itu. Nah, kalau nanti sudah masuk lok 15, lok 15. Nah, lok 15 itu diarani keris lok 15, 17, 19 sampai gampangane 51 selama itu ganjil ngono ya, itu kolowijan. Kolowijan. Kolowijan Artinya Kolowijan itu artinya keris untuk mereka-mereka yang kebutuhan khusus. Tadi wis tak cukup tak jadi kebutuhan khusus. paham. Nah, jadi Sesuai karena memang kebutuhan si ya, pemesan. wis ngono ae. Kalau umum ya Kalau 13 ke umum, bawah. 13 ke bawah. Nah, nanti kalau kita melihat dari sistem kekastaan sosial gitu, kan ono kelas Brahmana, Kesatria, Waisa, Sudra. Ini nanti dalam penggunaan lo itu juga ada pembagiannya. Jadi untuk kelas Brahmana itu boleh ndak pakai lo atau khusus lo. Kesatria itu nanti bangsane rojo sampai tekan sing paling Militer lah ya. bukan. Satria itu Bangsa kesatria itu bangsa orang pemerintahan. PNS lah istilah sekarang. Ya, kalau lagi ya PNS ya pokoknya sini ke anu lah, Priayi. Nah, lurah ke atas sampai kemudian. Nah, itu nanti ada aturannya sendiri. golongannya sendiri. Jadi lek raja lho piro, patih lho piro, terus engko para ini senopati lho piro, terus Adipati. oh itu enak maknanya ya. Misalnya ketika iya anu. iki si keris itu ngomong, oh iki nek raja, begitu dibuka ketahuan iki duduk. Bisa itu dideteksi. Karena memang itu tadi melambangkan posisi. Nah, termasuk nanti di bagian keluarga raja ya, keluarga raja itu pun kalau anak itu lo hanya dibatasi sampai lo berapa, cucu ya hanya dibatasi sampai itu ada, itu detail mulanya. Nah, termasuk kenapa keris-keris sepuh itu yang paling banyak ditemukan itu dapur-dapur lurus, Soalnya itu kelas ekonomi. oh pasaran lah. Nah, bangsa Sudra. Ya sing jarane Lah saiki produksi massal tadi lho. Oke ndi? Golongan Brahmana, golongan Kesatria, Waisa karo Sudra oke ndi? Jelas-jelas Sudra. Nah, berarti lek umpama padha-padha butuhe senjata sing paling akeh membutuhkan kelas Sudra. Makanya dapur keris lurus itu yang lebih banyak ditemukan daripada yang low. Oleh untuk jenis keris kamardikan, apakah dia menggunakan filosofi Sudra, Satria, Brahma? Dibatasi itu enggak? Kalau itu ada dua jalur. Di era kemerdekaan kamardikan ini kan penggunaan keris sudah beralih fungsi, tidak untuk senjata bela diri musuh wong, kan lebih ke arah itu sebuah budaya, pelestarian budaya. Nah, masih ada yang memakai aturan baku, tapi juga ada yang diproses pabrikan. Artinya orang itu sekarang ini ya repot. Nek awake mengikuti baku, ada itu keinginan itu karena dibatasi. tidak ada kasta kan? Keinginan dibatasi. Sementara
orang zaman sekarang kan sudah tidak mengikuti gitu kasar-kasar gitu. Nah akhirnya wong sudra pun pengen duwe luk 13. Nah jadi di zaman kemerdekaan ini sebenarnya zaman yang sudah merubah sistem tatanan itu semua, tetapi masih ada yang memegang karena dianggap itu ajaran baku. Lek ditekoni umpama sampean rene aku pesen keris. Pertanyaanku mesti sampean gawe pengen pesen keris. Sir gawe keris ageman apa keris klangenan? Klangenan itu kesenangan. Klangenan itu semua anut sak karepmu mbok arep. Sire piye? Yang penting tidak melanggar pakem. Pakem atau istilahnya pakem itu lek lok ora oleh janggap ngono lho. Lok ku mesti ganjel lah itu pakem. Tapi lek sampean pesen ageman, nah baru sampean tak jelaskan bahwa kita harus mengikuti aturan baku. Aturan baku. Yo termasuk ini aturan baku sebenarnya sampean yo kudu harus menerima kekaspaan sampean. Dan itu dilihat tuh kondi. Itu ke posisi sekarang toh. Itu rahasia perusahaan. Ngono lho ya. Nah, artinya ketika misalnya, anu mbah aku iki sing keris. Terus dikoni to. Ageman iki. Ageman ngono ya. Nah, Nomor dua dilok so terus kan bisa juga. Bisa juga. Itu bukan sampean yang meminta Iya, dan sampean tidak boleh meminta. Itu nanti ada sebuah ajuan ya mau aturan baku mau yang akan menjelaskan namanya ABID, terus nanti dikorelasi karo ABCDEFG termasuk paling gampang dikorelasi karo weton menaik. Pasti soalnya ini berarti nanti namanya ageman itu apa tuh? Ageman itu bahasa Indonesia apa? Lambi. Lah saiki lek pomone awakmu kuwi dadi polisi iya dong terus kowe gawe klambine guru lucu ndak? Ya, tapi saya melihat toko aku polisi apa guru apa gubernur kalau aturan baku aturan baku dan itu tidak bisa jelaskan di sini itu rahasia masuk anak rumus ya. Tapi ini balik untuk apa istilahnya si pembuat keris legalitas itu ada kan minta jelaskan itu yang berhak mengeluarkan legalitas itu legalitas itu sebenarnya gini ya tukang ini yang aja menimpu ya. Tukang gawe keris kan wis tak jelaskan dari awal bahwa iki ono padha karo awalnya tukang pandi besi ya kan terus nanti akan mengerucut kepada satu spesialis pembuat senjata tikam yang disebut empu kan ada dari mana ini bisa disebut seorang empu? Satu, karya fenomenal. Kedua, legalitas dari pemerintah yang sah saat itu. Ya, ini aku ngomongin jangan dian ya. Legalitas sah dari pemerintah saat itu. Jadi yang mengangkat sebagai empu, berarti ya pemerintah. Ya, nek zaman sekarang, monggo lah, saya tidak akan membatasi kata empu. Siapa saja yang membuat keris, silahkan menyandang otomatis jadi empu. Padahal sebenarnya ada ya sekolah apa istilahnya proses untuk menyebut diri saya itu seorang empu itu harus ABCDE. Bahkan sebenarnya kita secara pribadi tidak boleh menyebut diri kita empu walaupun awake dhewe enggak keris. Yang bisa menyatakan kita empu itu mereka yang menggunakan jasa kita ataupun dari sebuah pemerintahan, organisasi yang melindungi budaya itu yang menyatakan. Kalau zaman sekarang Pak, iya. Apa nih? Yang melegalkan karya seni ini di bawah naungan pemerintah resmi apa ya? Ada. Untuk menjaga pakem iki emang ya. Yang sing jaga pakeme iki cek enggak. Jadi gini, kalau secara pemerintah yang zaman sekarang, mungkin kita membutuhkan sebuah surat, gamane surat izin dari pihak pemerintah bahwa kita produksi, ngene ya. Itu produksi apa? Keris. Ya wis empu. Itu manut legalitas pemerintah. Tapi kalau memproduksi keris dengan tata cara ya dah, sing masih dipegang ya dah. Nah, siapa yang menaungi budaya tertinggi? Ya otomatis kerajaan-kerajaan sing sekarang masih ada. Betul. Ya berarti yang melegalkan mereka lah. Pihak Ya.
setahunnya jenengan ya. Iki kayak Kasunanan Surakarta sama Kasunanan apa tuh? Kasunanan ya Surakarta karo lek ning gini ayo Terus Jakarta. Blitar itu termasuk Kasultanan. Blitar itu termasuk Kasunanan apa? Kasultanan. Ini melok Jogja ya, Pak? Bukan. Bukan. Jadi untuk wilayah mulai dari Madiun, Nganjuk, Madiun, Ponorogo, Tulungagung, Trenggalek, Blitar, Malang itu disebut Mataraman. Karena itu orang-orang yang berdiam di wilayah itu rata-rata dulu dari keraton dari warga keraton Surakarta, Kartasura sebelum Surakarta. Nah, afiliasinya kebanyakan itu ke Surakarta. Kenapa? Setelah Kartasura itu yang berdiri dulu kan Surakarta. Muncul Kasultanan. Nah, nanti dari beberapa bagian yang ada di Mataram ini juga akan terbagi. Tapi lagi secara anunya sini ikut. Kalau Blitar itu dari sejarah yang walaupun itu sangat minim ya, deteksi sangat minim. Ini lebih cenderung ke arah Surakarta. Karena Sinuwun yang pernah membantu Blitar Selatan itu Sinuwun Amangkurat yang paling awal loh ya, Amangkurat II. Nah, berikutnya nanti bupati-bupati yang ditempatkan di Blitar itu nanti banyak diwisuda oleh Keraton Surakarta. Bahkan yang terakhir yang memberikan hak otonomi kepada Kadipaten Blitar, duduk kabupaten loh, beda loh ya. Kadipaten Blitar itu Sinuwun PB 7, Pakubuwono 7, rajanya Kasunanan. Itu yang memberi hak daerah otonomi untuk Kadipaten Blitar. Makanya beredarlah modal-modal, misalnya modal-modal keris yang beredar di sini ya mirip. Ciri ini masih nih Solo. Udah, jadi itu sudah kembali ke masing-masing tangan empu dan pemesan. Aku kok ngomongin ini yang sewu ya. Modal saya dilindungi atau diayomi oleh Keraton Kasunanan. Tapi ketika sampeanku minta gaya ya bisa. Nah, Jakarta atau HB, yo iso wae. Bahkan sampean minta Mojopahit, yo monggo wae. Oh, beda lagi. Nah, kecuali kalau memang orang itu, Pak, aku nyuwun gaya jenengan berdasarkan pengayoman jenengan. Nah, ngono ya. Ya mesti tak kene PP. Gaya PP kan ngono. Karena memang sebenarnya kan saya secara pribadi loh ya. Secara garis turun pun juga PB. Garis turun ya tidak. Berarti kompu sepo. Kuwi kan zaman sebelum ada Mataram. Era zaman-zaman anu kan. Jadi terpisahnya itu ketika nanti anak cucunya itu lokal. Nah, dibawa ke Mataram. Empu Supo perlu diingat, Empu Supo itu bukan nama satu orang. Supo itu akhirnya menjadi gelar. Memang awalnya satu orang bernama Empu Supo, tapi di kemudian hari anak-anaknya itu juga menggunakan gelar Supo. Jadi Empu Supo itu tidak hanya satu, banyak. Anak keturunannya itu nanti akan menggunakan entah Supo Anom, Supo Enom, Supo ini. Jadi kalau kita mengacu kepada Empu Supo, tidak boleh beracuan bahwa itu satu orang. Empu Supo yang mana? Sing Omyang tadi. Ya, Empu Supo yang Omyang itu anaknya Empu Supo sebenarnya. Bukan Empu Supo yang asli nama Supo, tapi anaknya Empu Supo. Gampangane sing iki diarani Supo Sepo, iki Supo kedua. Ngono lho, wis ngono ae penake. Kok akhirnya jadi viral ibaratnya jadi terkenal Omyang Jimbe? Ya, terkenalnya itu kan memang pada saat dulu dibuat ya itu memang sesuatu yang baru, ciptaan baru, model baru, dan memang punya istilah filosofi, mempunyai
tuah itu yang luar biasa. Makanya terkenal lah. Iki aku versi kanan ya. Nah nanti versi kiri ya sama mesti kerap ngomongin lah. Dilek saya Mbuspo pertama di Rangkang. Apa nih? Mbuspo pertama. Mbuspo itu Tuban. Tuban. Iya, Mbuspo kan? Iya, Tuban. Mbuspo Tuban pindah ke sini. Bukan, Mbuspo ku Tuban terus Islam masuk. Belum. Nanti masuknya Islam itu ya sebenarnya Islam itu sudah masuk tapi belum masuk sini lah. Tapi belum membentuk sebuah keeksisan besar, itu masih komunitas-komunitas pedagang-pedagang teko Joboyu. Nah, akhirnya itu hanya membentuk sebuah blok-blok komunitas-komunitas kecil. Nah, nanti ketika nyampe ke Brawijaya 5, nah itulah nanti boomingnya agama ini boomingnya Islam di tanah Jawa. Nah, itu pertama dibuat Mbuspo. Dapur yang pertama dibuat Mbuspo. Kalau dapur pertama aku nggak ngerti, tapi yang paling fenomenal itu Sengkelat. Nah, nanti itu Sengkelat itu Mbuspo. Salah satu masterpiece-nya Mbuspo. Selain Om Yang. Karena pada saat di Yoso itu terjadi sebuah pemberontakan dibarengi dengan pagebluk sing itu membuat rakyat itu sangat sengsara lahir batin kan. Nah, makanya Mbuspo diminta membuat sebuah pusaka yang mampu nyirep tahanan kaya mau. Akhirnya diyoso lo 13. Ning urungane jenengi. Nah, berhubung iso nyirep kuwi mau kabeh, kuwi dijenenge Sengkelat. Posisinya tapi posisi barang sekarang itu dimusnahkan. Jadi ini awakmu sontek ya lara disontek jus ngono ya mari nggo nyontek nyandi jarume karo dibuang kan. Nah, karena prinsipnya sesuatu yang mampu menyerap penyakit itu pasti akan membawa penyakit, makanya harus dimusnahkan supaya penyakit itu tidak kembali. Jadi misalnya kayak bentuk turunannya itu nggak ada nih? Ada, namanya itu nanti putranya. Jadi yang asli jadi ini membikin berikutnya kayak itu cuma untuk kenang-kenangan lah. Ya bukan kenang-kenangan, artinya itu nanti ya tetap berfungsi dengan sebagaimana mestinya. Cuman tidak apa ya corongan ini tidak seperti yang babonane iki mau nyidem wabah kan ngono lho. Mungkin sebagai ya memang bisa tolak bala. Gitu. Mengandung doa tolak bala. Dengan harapan itu untuk nolak. Nah, yang pertama yang babonane iki sesuatu yang sudah mampu menyerap penyakit. Apa jenenge? Apa istilahnya? Kesusahan-kesusahan kuwi mau. Nah, kesusahan iku dilarung istilahnya dimusnahkan supaya tidak kembali menjangkiti utawa istilahnya terulang lagi nenggone warga. Nah, kenapa dinamakan Sengkelat? Sengkelat itu penggalan dari dua kata sengkel karo ati. Lah pada zaman pagebluk perang kabeh hatine sengkel. Sengkel kuwi ya susah, ya wedi, ya bingung, ya mangkel, ya kan ngono to. Kuwi kan sengkel to. Nah, makanya jenenge Sengkelat, sengkele ati. Kuwi nyilaki apa sing gawe sengkele ati. Maksudnya. Nah, kuwi namanya filosofi. Ora kok kodame Sengkelat sing nyilaki kemang. Doa yang terdapat di dalam Sengkelat. Nah, yang mampu meredam wabah. Makanya jenenge Sengkelat nyilaki sengkele ati. Ini ketika kita itu berbicara, kita itu mau meluruskan kebenaran, kita harus ada bukti. Lek ana bukti, iya, aku darani aku ngapusi. Sing kedua aku darani fitnah. Iya dah. Lerang-lerang ini tinggi bahan gimana? Nah, kau kan. Nek sampeanku mau gampangane nggowo keris ini. Nah, niki turune tiang-tiang pejetan Pak Nopolos nang mboten. Nah, aku tak warai carane maca barang kuwi iki bener pejetan apa enggak. Ngono lho. Jadi wonten. Jadi wonten diteliti. Nah saiki ngene lho, awakmu ki kuliah ora? Nah,
Saiki wong kuliah, awakmu ki wong intelektual. Saiki lek kamu tak omongi sesuatu sing ora kena kok trompo karo nalarmu, kira-kira bisa terima ndak? Nah, ngono lho, bukti nyata. Lek pembuatan pamor Dewarno kan wilayah ngarep wilayah mburi kan padang kan kandung Dewarno utawi benten Pak. Niku termasuk nggih sewa. Niku termasuknya pun disaged rekan apa niku tiban hasilnya. Lek selewah itu yang jelas pasti itu rekayasa, unsur kesengajaan. Unsur kesengajaan. Lek apa jenenge? Lek Dewarno. Apa? Pokoknya sesuatu sing simetris dan itu gampangane piye lek sempurna ya. Nah, simetris atau sempurna itu pasti rekayasa. Rekayasa itu artinya memang direko-reko menungsane supaya ngono. Nek tiban itu tidak akan mungkin. Secara logika nggak mungkin. Kayak misalnya gamane ngene ya. Keris yang sampai iso presisi berdiri barang itu lebih ke aku iso. Enggak, maksudnya gini loh. Itu lebih ketiban apa sudah mengandung unsur itu tidak ada kaitan pembuatan. Sebenarnya itu keahlian kita mencari titik keseimbangan sebuah benda. Ojo meneh kok keris. Ya apapun lah ya. Nah, paku kuwi ae iso kok nih. Selama sampean ku iso menemukan titik keseimbangan. Wis ngono ae. Masuk Dewarno itu lek simetris cek pangare kan masuk itu. Iya. Itu secara ilmu empu loh. Ini ya, sebenarnya penyebutanmu mau keliru. Lek darani Dewarno ku ya slewah. Slewah itu dalam arti slewah dalam penggarapan. Dwi warna itu sebenarnya warna pamor. Warna pamor. Oh, kok ono dwi warna, triwarna, pancawarna. Bahkan sampai saptawarna itu ada. Karena unsur logam apa yang dikandung dalam warna ini kan warna loh. Nah, unsur logam apa yang dikandung dalam sebuah keris itu menimbulkan warna itu nanti akan memunculkan warna yang berbeda ketika diwarangi. Aku pernah dengar yang putih itu bahannya apa? Nikel. Bukan berarti muda, bukan ya? Ini berarti keris enom, enggak tentu juga. Nah, itu. Memang karena bahannya ketorone iki mau kan ya nganu ya. Lah iki golek dijeruk. Ya persis keris anyar putih. Lah terus ada yang ngarani kuwi keris anyar. Ya udah bisa. Enggak bisa. Faktanya ini keris sepuh. Tapi kalau didelok teko serat kelihatan usia keris. Bisa. Perkiraan lah minimal. Bisa. Ini era ini, ngono. Itu sistem tayuh ya, sistem tayuh. Jadi ini untuk mengenali ini keris lama baru prosesan itu adanya sistem tayuh. Tayuh itu bukan karena keris bandali turu terus kok ngipi ono peri anu njaluk rabi, berarti gitu wae, bukan itu. Aslinya tayuh itu nayuh itu memperkirakan, meraba-raba. Nah, itu bisa dikenali, bisa dilihat dari material, sistem garap, ya. Terus luka, apa jenenge luka? Bekas tempaan, ya itu kan sistem garap. Oh, iya. Luka alamiah, pewale. Gimana ini? Ini kropos apa memang? Secara penggarapan, secara bahan anyar. Tapi kok enek apa jenenge aus dudu aus, berarti ono luka. Oh luka. Aus dengan luka itu beda. Bergendil loh, kayak. Jadi gini, iki kan landhepe ya. Kok ngene. Ngene iki ini loh, apa sih? Oh, iya. Iki karena apa? Itu bisa dilihat. Tapi kalau hanya satu titik tengah, Pak. Titik lagi. Mendekati goncor ini mboten, gon tengah niku nggih garis-garis pucuk mboten niku. Nah, ya kuwi kan dideteksi toh. Itu luka karena apa? Nah. Saiki ngene. Iki kan ngene ya. Blinyir ngene ya. Lek umpama kok tutukne barang iki mau bujel. Luka yang tertinggal di sini lah. Bujel kan? Nah, tapi lek pomone iki mau sing kok nggih kene luweh lincip, luweh tipis. Ning kene
lukanya piye bentuk lukanya? Buang apa ngefe ini? Nah, padahal mah lek pomone iki mau dituthuk ngalu, kan walu bunder. Nek kene lukanya piye? Gempil juga bisa, utawa dia membentuk setengah lingkaran atau seperempat lingkaran. Nah, ini luka karena apa? Itu bisa dideteksi luka sengaja dituthuk nih apa jenenge barang atas, utawa itu memang pada saat itu digunakan peperangan. Bisa juga. Bisa. Oh dulu keris itu buat perang ya? Tapi iya tau, wong jenenge senjata orang ke perang. Jadi mungkin yang lebih ke pajak apa yang memanjang itu ya? Masa lek sing luk-luk ini di perang? Bisa. Ya memang iya kan. Mongola gambarnya tadi. Iya. Nah, pertanyaan gue tak jelaskan. Banyak orang sekarang itu beranggapan bahwa keris itu ketika dibuat perang hanya mengandalkan Kekuatan. kesaktiannya. Ingat, senjata itu pasti kolaborasi dengan jenis bela diri. Oh iya betul, masuk akal. Contoh, Celurit, Tombak. Ya, itu ada caranya. ruyung, nah, toya, ya kan? Bela diri asli tanah Jawa itu bela diri gesit. Ngerti gesit? Dia tidak mengandalkan kekuatan Lincah lah. Oh, koyo tinju, koyo apa kayak jenenge? Teknik-teknik pengungsian, teknik. Oh, koyo sing koyo apa itu jenenge? MMA lah. Oh, koyo MMA ngono kae. Enggak. Kegesitan. Nah, bela diri kegesitan ini di era Mojopahit dikembangkan betul jenenge bela diri Sudang. Itu dilestarikan yang Filipina. Jadi saiki dadi bela dirine tentara Filipina. Anu iku kayak semacam kickboxing. Ada enek tendangannya, enek Iya. nyatu itu lumayan Tapi ini. dia cenderung melompati musuh. Iya. Dan dia Tidak mengandalkan otot kunci-kunci Oh, enggak. Dia lebih kelincahan. melompati musuh. Bayangkan. Nek Nah. kowe nggawa pedang mabuk bisa lincah enggak kira-kira? Tetapi lek nggawa barang ringan tajam tapi kuat, bisa lincah enggak kira-kira? Nah, itu. Jadi keris itu tidak hanya bisa dipandang hanya lek go perang ngotok ning ini terus Kayak ndek film-film. Enggak seperti itu. Itu harus dikolaborasi dengan bentuk bela dirinya. Benar. Jadi nek tombake mau coba sing wedi kok gepok ngene. Ya mungkin Kan pataka. ngarep dhewe Bu Bro. Itu simbol-simbol. Oh simbol, Jadi bukan tentara angkatan darat apa, simbol apa, angkatan laut simbol apa. Oh, enggak digunakan perang berarti. Iya. Waktu perang itu mungkin gini ngeri iki mau pasukan Biasanya apa? ini ya, lek kapal laut. Nang gene awake dhewe kan mesti gawe lambang negara awake Pancasila. Ngono lho, anu kapal perang angkatan laut lho. Ya wes intinya gitu. Terus ana tulisannya KRI apa ngono. Nah, itu sebagai simbol. Iya, iku pataka ki itu. Patakane simbol. Bener gede-gede lah wong kuwi pancen manggone ning ngene perahu, ning gone gamane kereta. Ini bukan sebagai ujung tombak. Bukan. Oh, bahasa sekarang apa ya? Ahli ini. Mempunya orang yang memiliki keahlian. Oh iya, asal kata Bener. mempunya. Mempunya yang memiliki keahlian. Sembilan tahapan. Ini kurang lebih era Mojopahit. Nah, jadi secara fisik dia sudah tidak utuh. Lek ngitung lo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ini sebenarnya bukan lo 7. Lek ngitungnya sebenarnya Ini sebenarnya lo 9. ngitungnya dari Bagian yang menjorok keluar. oh 1 2 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapi ini sebenarnya bukan lo 7. Ini lo 9. Kok ngoten? Nah, ini terputus Karena tuanya. Nah, kalau benar ini lo 7 tidak sepanjang ini, dia hanya sebatas di sini. Makanya bisa dibuktikan ini bahasanya bukan lo 7 pasti 9 Pasti karena 9 karena ini dia pun- kelebihan. Oh. Lucuke nggak sempurna kayaknya. Nah, itu nggak sempurna. Berarti bekas Karena patah. ini mencirikan bagian yang seperti di sini. Ini sudah mendekati puncak di sini. Nah, artinya ini kan harus berbelok ke sini. Lah, lo kan tidak ada yang jangkep. Lah, lagi wis 7, ini kan 8. Walu. Iya toh, enggak. Lo tidak ada yang jangkep. Makanya
ini harus ditambahi ke sini. Ini loh 9. Yang kedua, ini deteksi pertama. Deteksi kedua, panjangnya ini nanti bisa dikalikan panjangnya ini ketemu panjang aslinya dari bilah. Ini ada rumusnya. Ini dikali berapa, nanti ketemu panjang ujung. Panjang utuhnya ini loh, bilah. Termasuk nanti yang bisa untuk mendeteksi bukan hanya ini, yang di dalam sini kalau masih utuh, nanti ini dikalikan berapa, ketemu panjang. Berarti panjang ini sama Pak? Hampir. Panjang ini sama ini hampir sama. Bahkan ini kan sudah tidak utuh sebenarnya. Oh. Panjangnya ini sudah tidak komplit. Kalau namanya itu jenisnya? Nah, iki kidang mas. Jenis keris kidang mas. Pamornya ini, pamornya pitrang. Pamor pitrang. Pamor pitrang. Nah, mau nyangkut masalah apa jenenge karakter utawa anu ya sing disebut pasiutan. Ciri khas Mojopahit itu seperti ini. Kerisnya cilik-cilik, cakrik-cakrik, wingit. Serem. Wingit itu punya rasa sing garane wong kuwi kagum setengah wedi. Kuwi jenenge cilik tapi kok bukan warna. Cilik ning kok medeni. Ciri-ciri Mojopahitan. Ada juga ini orang mengatakan, wah ini lebih cenderung ke arah pengging karena looknya rengkol. Itu? Nah, tapi kalau hanya berdasarkan look tidak korelasi dengan bentuk di bawah, ya itu tidak tepat. Jadi untuk menentukan ini harus korelasi semua, dideteksi, baik itu mulai rincian paling bawah sampai ujung nanti harus dikoreksi. Di resiko tinggalan kira-kira tahun pembuatan berapa? Tahun artinya kan kita tidak lagi memperkirakan, berarti menepatkan kan. Nah itu tidak boleh di dalam dunia perkerisan. Selisih 50 tahun itu masih dianggap wajar. Kecuali kalau 300 tahun itu nggak wajar. Ini berarti ora iso nanggung. Selisih 50 tahun itu masih wajar. Karena rata-rata era penguasaan sebuah kerajaan itu antara 100 sampai 200 tahun. Generasi ini loh. Nah, saya paling panjang Mojopahit gue bro, sekitar 300-400 tahun kan berkuasanya. Berkuasa. Dan ini era Mojopahit. Tapi tepatnya tahun berapa nggak ru. Di tahun keberapa pembuatan? Nah, nggak ru. Lek ade nanggo, jangan sekali-kali kita berdebat tepat. Karena podo-podo raruwe. Podo Majapahit. Kalau Majapahit sesama sarujuk Mojopahit, monggo. Tapi engko lek iki. Tapi ini pasti Majapahit. Pasti. Dari rincian khasnya, panjang bilahnya, materialnya ini kelihatan. Ya, entah ini Mojopahit Kedaton Barat atau Kedaton Timur. Oh, Mojopahit ada dua. Loh, iya no. Kan pernah pindah. Oh. Kedaton Barat kuwi sing nang kene iki, endi jenenge? Trawulan. Kedaton Timur sing enek ning Blambangan. Banyuwangi. Iya, itu Kedaton Timur. Nah, yang musnah itu sebenarnya Kedaton mana? Kedaton Barat. Kedaton Timur sampai sekarang masih ada. Berbentuk. Ya petilasan kuwi tapi lebih cenderung lengkap. Lebih masih lengkap daripada yang di Trawulan. Berarti sing terus iki Mojopahit lu sebenarnya songo. Sebenarnya lu 9. Karena usia dan ketidakterawatan akhirnya terjadi seperti ini. Lah iki ae nemune lho ya iki. Iki wis tuwa yang ora karu-karuan, dibuntel gombal putih, diwarne alat-alat yo tang petil ngono kuwi obeng ngono kuwi. Terus akhirnya kancaku kuwi merasa lho kok mesane man-man terus ditembung lek oleh tak jaluk lek ora oleh tak tuku timbangane kok ditane kaya ini.
Wis gawa-gawane no aku yo ora demen ngopo kan ngono to. Akhire karo kancaku Islam. Iki lek jenenge kidang mas iki. Dapur kidang mas. Dapure kidang mas. Nah, iki lho songo. Asline. Nanti ada kalau mau dicari referensinya di buku. Sebenarnya zaman iku kidang mas iki penggunaane dari empu berharap apa ning keris iki? Kidang itu gambarnya suatu binatang yang indah dan lincah. Tapi berwarna emas. Untuk peperangan berarti. Kan enak sih untuk bantuan pertanian. Jadi kidang mas itu lebih ke arah seseorang yang mengagumi keindahan yang bernilai luar biasa. Berarti si memegang iki mbiyen kira-kira orangnya tipe-tipe apa? Nek aku melihat iki dengan tegangane kidang mas. Iki lebih ke arah seorang kesatria yang memiliki nilai jiwa seni. Jiwa seni. Jadi iso kaya penyair, iso kaya dudu panglima perang, dudu anu bukan. Kecenderungan keris-keris panglima perang itu lebih mudah dideteksi kok. Lo cirine lek sing misalnya untuk perang gitu, untuk tanda kan biasanya untuk tanda berarti ini. Panglima tanda posisinya dia. Ya, tanda posisi juga bisa, terus tugas khusus juga bisa. Itu lebih mudah dikenali sebenarnya. Tapi rahasia itu memang ngapun dan enggak jelas. Kalau sing iki karya-karyaku dhewe. Kebetulan dan sing lurus iki pas lu kabeh. Nah, iki dapur liman. Jadi kaya gajah ning duwe awak kaya ula iki dapur liman. Ganteng sih kan, Pak. Iki kelengan tanpa pamor. Iya, ganteng kok anune utuh tanpa pamor. Lah iya kan iki keris baru. Keris karyaku. Keren bune iki. Kerisane tanpa pamor. Lo 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Terus jenenge pamor anune dapur liman. Liman itu kata lain atau dosonomone gajah. Makanya gede. Iki kan gambarnya das gajah iki. Ini kan mirip das gajah toh? Oh. Lek mau dari era mulai munculnya dapur liman iki mulai umumnya ya, tahun kalau ini ya masuk nang gone zaman-zaman kerajaan modern ya. Bisa. Karena yang jenis-jenis ukir ini kan memerlukan sebuah teknologi. Alat bantu juga lebih bagus. Dapur liman tanpa pamor. Tapi ndelok sejarahnya dulu sing pertama bikin dapur liman itu ada nggak? Aku urung iso nemokne referensi. Tapi menurut sekolahnya jenengan nggak anu? Kane. Intinya itu dapur liman seperti itu. Dapur liman itu lek nang gone buku pakem gambare gajah. Ngono lho. Ndas gajah. Nah, iki podo-podo luk 13 ya kaya sing tak omongin mau bahwa tidak semua luk 13 itu sendela karena ini ada namanya dapur luk 11 ding nggih. Ya. Nah, yang paling fenomenal di luk 11 itu sabu inten. Jadi tidak semua luk 11 itu pasti sabu inten karena ini namanya santan. Nah, yang membedakan santan dengan sabu inten itu apa? Nanti detail rincian ini. Kayak ngene iki. Iki ora mekur syukur digawe ngene. Iki ana maknane. Iki bolongan iki siji karo engko ning mburine iki nenek neh loro kuwi ya wis membedakan. Tapi awalnya memang itu kode atau apa istilahnya untuk menunjukkan siapa yang membuat. Bukan, itu untuk mencirikan perbedaan luk 13 yang luk 11 yang nama sengkela sabu inten, santan dan yang lain-lain atau carito yang lain. Nah, ini santan tanpa pamor ya, Pak? Ya, tanpa pamor, ini kelengan, ini pengawak wojo. Maksudnya pengawak wojo ini secara full ini baja. Ini kan awak keris. Lah ini ada yang kelengan itu pengawak wojo, ada yang kelengan itu ya kelengan biasa. Karena ini dibuat secara full bahwa ini bahannya baja, ini pengawak wojo, lek sing iki dudu. Liman dudu. Nah, termasuk sing tak omongin mau ngene-ngene iki.
Iki ora mek hiasan api-apian iki. Karena ini salah satu ciri atau identitas untuk menentukan nama dapur. Lagi dapurnya santan. Dapur santan. Sabuk inten apa sing darane sabuk inten apa nek intene apa? Enggak, itu nama dapur, Oh, nama wujud. Kenapa dinamakan sabuk inten? Sabuk ya apa? Di sabuk. Ikat intan ya apa? Mas-masan apa perhiasan apa? Inten itu sebuah batu Permata lah. Permata kan. Nah, maksudnya apa? Menungso kuwi lek sabukan inten artinya kuwi wong sugih. Berarti sing nyengkelet garis sabuk inten Kuwi Menunjukkan posisi sebenarnya. sugih. Ning kuwi enggak boleh dipegang hanya satu dapur, dia pasti ada gandenge utawa imbangi. Kuwi jenenge sabuk tampar. Sabuk tampar kuwi apa jenenge? Gambarane wong susah, wong kere. Sabukan tampar. Jadi kalau punya sabuk inten kudu harus duwe. punya sabuk tampar. Nek wong Bedane nek zaman saiki mesti moh yo kok gelemen sabuk tampar. Nah, artinya orang itu tidak pernah menerima takdir bahwa orang kaya itu pernah kaya. Roda itu berputar. Sak sugih-sugih musuh iso bakal melarat, sak melarat musuh bakal iso pengeling-eling lah sebenarnya. Itulah ajaran yang tertera di dalam setiap filosofi keris. Jadi ora kok lek sabuk inten kuwi kodame nek iso nekake duit, ning iling-iling kok kowe iso sugih kudu eling enek wong sing karane wong sugih iki mergone wong melarat. lah iya, lha lek kabeh sugih ora. kabeh melarat ya ora enek wong sugih. Ngene lho. Dadi kuwi sebuah pengeling-eling lek kowe penak yo ilingo susah, lek kowe susah yo ilingo enek. Iki karyane sampean iki. Iya, Tanpa pamor juga. kebetulan. Kayak pamor kabeh. Ngapa enggak dikek pamor? Pamor atau tidak itu ada filosofinya. Enak alasannya sendiri. Pamor itu akan menunjukkan seseorang yang masih mempunyai pengharapan yang disampaikan melalui doa. Ya dah. Tapi orang yang sudah mandito, pikirannya wis dituwekni, ya dah. Itu dia yo tetap butuh kadonyan, tapi ora dadi kebutuhan. Tidak butuh warna dalam Nah, sing penting uripe iki dienggo manteng adep wis terserah. Nah, delon wayang-wayang kuwi lek sing mencapai tingkat kespiritualan tertinggi pasti digambarkan wajahnya hitam. Krishna. Wah, itu kan titisan Wisnu. Dianggap dia secara spiritual lebih pas kita. Raine kan Bimo karena dia mampu menemukan Tirta Perwitosari gitu. Sangkan paran itu mati, makanya dia digambarkan hitam. Karena wis ora kadonya. Nenek wong se nganggo pamor itu memang orang-orang yang masih belum bisa melepaskan diri dari sifat keduniawian sehingga dia masih memiliki keinginan-keinginan melalui doa-doa itu. Nah, masalah kuwi ya memang iya segala sesuatu ki ono mangsane, ono titik mangsane. Toh harapan untuk itu semua sebenarnya saya tidak ada. Jadi kebetulan banyak orang-orang yang ada di keraton itu banyak mengenal saya, baik itu lewat apa jenenge kayak Facebook, ngono kuwi, atau memang pernah hubungan secara langsung lewat WA. Nah, entah apa yang menjadi pertimbangan sehingga saya di apa ya di lek ngarani anugerahi didelok, pertama didelok entah apa yang membuat mereka itu rela untuk nyawang aku. Kuwi aku kan yo ora ngerti. Nah, yang jelas dari hasil karya itu dinyatakan bahwa sampeanku layak untuk dihargai karena kehidupan sampean itu sudah tidak apa ya istilahnya nenggone pengabdianmu neng budaya kuwi memang betul-betul full, bahkan kowe hanya bergantung hidup dari situ.